¿Qué me ves? Nada, todo en orden. ¡Hey! ¿Dónde tienes la cerveza? Tranquilo, viejo. Espera tu turno. No te preocupes. Yo puedo atenderlo. Por aquí hay lugares. Oh, yo cansarme de hacer pastelillos de corazones. ¡Ánimo! El amor trae sacrificios. No es así. Ay, no alcanzo el último kilo de trigo. Alguien debería de echarme una mano. ¿Ves? Sacrificios. No gustarme los sacrificios. Damas y caballeros, no es por estresarlos, pero viene una invitada especial. Entonces, ¿viene por primera vez? Un camarada me envió hasta aquí. Sí, es mi primera visita. ¡Qué fastidio venir a trabajar! Disculpen la demora. Estamos atorados de pedido. Negro, dime qué quieres, yo pago. Dame una cerveza Tursescama. ¿Qué es eso? ¿No viste el comercial? Es una cerveza que te hace rugir como dragón. Está muy picante. Bla, bla. Esas son tonterías. Mientras ustedes discuten sus asuntos, me marcho a otra mesa. ¿Tú qué vas a saber de cervezas? Solo te la pasas en tu carnicería y sales a convivir. Oiga, tráiganos 2 cervezas Tursescama. Ya voy. Me llamo Ralph. Digamos que soy un forajido. ¡Qué interesante! Deja tú lo interesante. Deberías de ver la cara que puso. No sé cómo se te ocurre usar ese machete. A comparación de otros, uso mejores armas para variar. Seguro que las chicas te buscan. Por lo regular... Ese aroma a puerco recién matado. Es como mi loción. Te hubieras cambiado de ropa, si tan siquiera. Vieran hombres como tú, habría motivos para creer en el amor. ¿Tú crees eso? A ver, déjame ver qué tienes en el menú. Te puedo enseñar. Unos buenos muslos de res con una pechuga de pollo. Puedes creerlo. Ese es un abuso de confianza. Pero si gustas, puedo hacer una excepción. Ah, no te molestes, yo solo... Me interesa más la lengua, ya sabes. Ah, ese fue por pedido especial. La de cerdo tiene mejor. Experiencia y calidad. No te vas a arrepentir. Solo servicio de primera. No te preocupes, me conformo con... La chuleta pestosa que me dijiste podría resaltar lo más que se pueda. No te preocupes, mi negro. ¿Cómo no me voy a preocupar si... ¿Gustas? Puedo decirte. Ya estoy harta de oírte la boca. Ni siquiera Grill está aquí como para oír tus sugerencias. ¡Genio! Uy, no la hagas enojar, tío Bran. Sacrificio. Disculpen la tardanza. Hoy tenemos de invitada a una mujer más rebelde que tus oídos hayan podido escuchar. ¿O tú qué piensas? Rebelde, legendaria y la más sanguinaria de toda la civilización del norte. Y sexy. No me gusta que me adulen. ¡Mesera! ¡Más cerveza! ¡Vos esta igualada! ¿Quieren escuchar una historia digna de un pueblo guerrero? ¿Nos harías el honor, Elsa? Por Flogriff, señor del bastión. ¡Hey! Era la época más fría del año. El clan Fulkung había descubierto otro país de iluminados, al que por supuesto intentaría saquear. Necesitábamos el buen augurio de la bruja anciana Caresi. Mis guerreras y yo
bajamos al encuentro. Que debo el honor, guerrera. Zarparemos en 2 lunas. Revélame, ¿cómo podemos apoderarnos del país iluminado según tus ojos? Ven, acércate. Preguntémosle a las runas. ¿Qué te dicen? Utiliza los recursos que veas al reflejarte en el agua. Al llegar a las tierras iluminadas, los 2 zafiros azules hechizarán al gobernante y caerá rendido a fuerza de espada por su igual. Cuando esto ocurra, el país será todo tuyo. Mujer, sé concreta. Quiero saber cómo quebraré la garganta del pueblo de esos iluminados. Paciencia causará estragos en tus dudas. ¡Valquirias! ¡Larguémonos! Elsa, ¿qué te dijo la bruja? Es confuso. Kendra, aún lo medito. Mientras tanto, reúne a los guerreros. Ten todo listo para la batalla. Zarparemos pronto. Reúnete con Daven. Hermanos Fulkungs, me complace comunicarles que estaremos listos para apoderarnos de otro territorio de estúpidos creyentes. Hay oro y comestible que podríamos traer. ¡Que los dioses nos guíen en la conquista! Alzo mi copa en representación de esta conquista. ¡Hey! Mi señor, ya está todo listo para zarpar. Tenemos las armas suficientes para la guerra. ¡Prepara el bot! Hay que buscar la aprobación de Flogriff para la batalla. Los animales están listos para los dioses. ¡Que la fuerza de Olgraf nos guíe y Flogriff nos proteja! ¿Estás lista? Repasemos el plan. Yo siempre estoy preparada, Daven. Pensarán que haremos tratados de paz. Me ganaré la confianza del rey y cuando esto pase, le serenaré la cabeza para después beber cerveza de su cráneo. Así será. No olvides controlar tu carácter. Recuerda ser estratega. Sé paciente. Así alcanzaremos el objetivo. ¡Tierra firme! Bienvenidos sean, viajeros. Sus armas se quedarán bajo mi resguardo. Tendrán sus aposentos para descansar. Gracias. Le presento a mi mano derecha en batallas, mi general Einar, y a mi valquiria, la guerrera Elsa. Es un placer, mademoiselle. El placer es mío. Me preocupé por ti. Temí que no bajaras a cenar. Disculpe, no sé por qué las mujeres de este lugar se martirizan con estas ropas incómodas e innecesarias.
Disculpe mi atrevimiento. Se ve muy hermosa. Sus ojos parecen 2 zafiros. Gracias, pero como podrán notar, Su Alteza, son innecesarios los halagos para mí. Busco ayudar a mi pueblo a conseguir la paz mediante un buen convenio. Bien, he escuchado que es buena con la espada. No soy buena, soy la mejor. Me gustaría practicar contigo al amanecer. No quiero lastimarlo. No te preocupes, no utilizaré toda mi fuerza. Hecho, a primera hora estaré ahí. ¿Eso es todo lo que tiene, príncipe? Mis guerreras tienen más fuerza que usted. Sube más tu escudo y gira a la izquierda. Será una sorpresa para tus oponentes. ¿Quiere decirme cómo utilizar mi espada después de matar a más de 1 millar de hombres? La verdad no. Me gusta hacerla enfurecer. Se ve aún más hermosa. ¿En serio? Y sacando entrañas me veo aún mejor. ¡Elsa! ¡Basta! ¡He dicho basta! Sí, claro. Solo practicábamos. Hoy será la ceremonia. Firmaremos el acuerdo. Y en celebración habrá un baile. Estaremos a gusto de estar allí. ¿Verdad, Elsa? ¿Sí, Daven? Nos retiraremos para prepararnos. Hasta el baile, Majestad. Elsa, necesito que hoy luzcas lo mejor que puedas. El plan debe llevarse a la perfección. Tú serás su distractor. Sé perfectamente lo que tengo que hacer. Cuenta con ello. Te ves hermosa. Me complaces como una pieza. Con la condición de que no me trates como a una doncella más de tu tierra. Soy una mujer libre, que por su pueblo tuvo que tomar estas ropas y disfrazarse. Disculpa, Elsa. Permíteme esta pieza. Con gusto, pero me temo que será en vano. No sé bailar. Es como una pelea. Acechas a tu enemigo, tú atacas a la derecha y él se mueve a la izquierda. Lo sigue, te acercas y luego puedes ver fijamente a los ojos, oler su aroma, percibir su aliento. Estás muy cerca. Permíteme un segundo. Su Majestad, siempre ha admirado su inteligencia que posee para llevar a nuestra nación a la gloria. Le sugiero que considere la alianza con esta gente pagana. Es mejor que nuestro pueblo disfrute de su riqueza. No cuestiones mi proceder. Soy el rey y sé lo que hago. Eres mi leal consejero, Adrien. No lo olvides. Oh, veo que esa guerrera pagana lo ha hechizado. Majestad. Ay, esa guerrera de pacotilla. Elsa Handrien no es un animal. En efecto, no solo su belleza, es una mujer diferente. En aquel entrenamiento, recuerdo que tuvo una fuerza sorprendente. Y sus ojos...
Señorita Elsa, me da gusto verla en un evento civilizado. Con esas ropas podría fingir ser una doncella. Por cierto, soy Isabela, la favorita del rey. Te agradezco, Isabela. Jamás he querido ser el juguete de un rey. Soy una guerrera, mujer libre. Dependo de mi cerebro y mi espada para defender los intereses de mi pueblo. Pero estoy segura que si así fuera el caso, puedo contar con tu ayuda. Me retiro, iré con el rey. ¿De verdad? Disfruta del baile. Lo sé, me pidió bailar otra pieza con él. Me ayudarías mucho si lo distraes por mí. Se me resecó la boca. Dame otra bebida. Me quedé intrigado con la historia. ¿Y cómo resultó la conquista? Aguarden, aún no he terminado. Pero el viaje ha sido muy pesado. ¿Tendrás posada para mí? Prometo que mañana proseguiré. Sí, de hecho, arriba está muy bien conservado. ¡Grail! Había venido antes una militar a pedir posada, que por cierto, no volvió. Ahora viene otra. ¿Y qué, Burgón? Por si ninguno de ustedes lo sabe, Elsa ha sido una amiga desde que tengo uso de razón. Su padre, un fortachón de barba igual de roja como el cabello de esta semejante mujer, venía desde el mar estrecho a consumir en la primera taberna donde trabajaba de mesero. ¡Qué viejos tiempos! ¿Aún conservas memoria? Sí, era un chiquillo que me temblaban las manos cuando me tocaba dirigirme hacia su imponente padre. ¡Que los dioses lo tengan en su gloria! ¡Hey! Elsa era una dulce mocosa igual que yo, siempre acompañando a su padre en sus travesías. Ahora mírenla, después de muchísimos años, ahora continuando el legado de su pueblo. Es bueno tenerte por aquí. Ahora soy dueño de mi propia taberna. Eso veo. Eres un flacucho muy ambicioso. Bueno, los dejo. Oye, señales, respeta a los invitados. ¿Dónde está esta pelirroja? Me pidió una cerveza. Llévasela arriba. Esa mujer puede beber mientras duerme. Por cierto, ya casi llegamos a los 30 suscriptores. Gracias, amada clientela, por ser parte de la fogata. ¡Ah! Si eso llega a suceder, debería subirle el sueldo a Lidiana. Como si esas cosas pasaran. Acepto el reto. Vengan, muchachos, denle la campanita para más notificaciones. Ay, por favor, llenarte de esta gentuza. Sí, ustedes, denle like. Sí, denle like a esto, por favor, ya para que termine. Sale. Ay, no, este no es mi personaje.